Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blandaya Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odeja yena panji kulinji ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuho kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nana otuta mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku programu yathu ya lero lachitatu pa 14 January 2026 ndi mawa bwino umene Yehova watipasa kuti tikhoza kukondwera komanso kusangalalamo tikakamba zakuno ku Blandaya yayi kamphepo ndithu kukuzizira mwambamo mukuoneka kuti nthawi ina iliyonse kamvula kakhoza kugwa ndi nyengo yake. Dzulo nduna zingapo zinachititsa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Zina mwa nduna zimenezi ndi nduna yoona za malo a Chimwemwe Chipungu, panali nduna yoona za maboma ang'ono a Ben Phiri, panali nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Peter Mkito, komanso pamenepo ndinaonapo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ndi akuluakulu ena a boma. Pa msonkhano wa atolankhani umenewu zina zimene anafotokozerapo ndi nkhani yokhudzana ndi malo. Anapereka masiku 14 kwa anthu amene ali ndi malo madera osiyanasiyana koma malo awo anawapeza mu njira zosayenera. Ena kulanda kumene, ena kungogawirana mosatsata malamulo. Izi ndi zina zimene zinali kumeneko. Nde apereka masiku 14 kuti anthu amene anapeza malo mu njira zosayenera kaya ndi m'misika anafotokozapo nkhani imeneyi ku Lilongwe, ku Blandaya komanso madera osiyanasiyana kuti malowa apereke, ngati satero amangidwa. Nde tufuna mu programu yathu ya lero tiunikire nkhani imeneyi kuti anduna atifotokozere mozama bwinobwino komanso kuyiunikira nkhani bwinobwino. Ndipo mu programu iyi tikhale ndi nduna yoona za malo amene wandi a Chimwemwe Chipungu, komanso tikhale ndi a Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe lija la SIDED. Komanso mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndimakhala ndi nzanga, ndipo lero ndachitika mwayi kuti so ndili ndi ndevu za mwayi. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya inu mwadzuka bwanji amayi? Tadzuka bwino, mukumaza sowasowa atu. Nanga ino ndine timakumana pachitatu kukhakuka. Ndi timakhala tilipo kumano nanga malonga akulu. Mathamanga line yako ine mathamanga line yako. Pachitatu kugwira ntchito zina ndi zina. Pachitatu timakumana pano mama. Chabwino. Ayitu umu ndi mmene zikhalire monga mwa nthawi zonse tikhalenso ndi maripota athu kuchoka ku madera osiyanasiyana kuti timvenso kunja kwa Malawi kuti kodi maganizo awo ndotani pa nkhani imeneyi. Komano tisanayambe zonse ndimona ngati wanda tiyambe nokumva kuchokera kwa andunawo kuti atifotokozere kuti kodi makamaka chayambitsa nkhani imeneyi ndi chani, kuti timvetsetse tisanayambe kuthirirapo mulomo tingalakwitse zinthu. Mwadzuka bwanji a Chimwemwe Chipungu? Inetu tadzuka bwino kaya anzanga nonse amene muli pano komanso amene mukutimvera moni mama wawo. Tathokoza kwambiri, ndikukhulupirira zokuti mukutimva bwinobwino kumeneko ere? Kunoko ndithu kukumvani bwinobwino. Tinaona kuti ma minister dzulo munakungana 4. Timachita anthu kuopa kuti kodi kwagwanji ku dziko kuno. Nde tinaona kuti yayi mwakamba nkhani ndithu zosiyanasiyana koma nkhani yayikulu ndi nkhani yokhudzana ndi anthu amene anapeza malo mu njira zosayenera. Timafuna mutitambasulire bwinobwino kuti kodi chimene chadzetsa zayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chani? Chabwino, ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa kuti tilongosolerepo zinthu ziwiri kapena zitatu, makamaka chifukwa cha mkumano wa atolankhani umene tinali nawo dzulo. Ndifuna ndinene mwamvemvemve kunena kuti izopesa chisoni
kuti unduna umene ineyo ndili nduna watchuka ndi ziphuphu komanso katangale kwa ife anthu ogwira ntchito kumeneko ndikuti ife kuphatikizapo ndi ine ndemwe komanso amalawi amene amabwera ku undunako kuti azapeze malo. Ndiye zimene zikuchitika ndizokuti alipo anthu ena amene safuna kutsatira malamulo, aliponso anthu ena omwe amaona ngati akakhala mu chipani ayenera aphwanye malamulo pozimva kuti mwina lamulo silingafike. Ndiye ine ngati nduna ndinamva president athu Professor Peter Mutharika dzana ilo akunena kuti corruption kapena katangale ziphuphu akukula kwambiri m'Malawi muno, komanso ziphuphu ndi katangale zimabweresa chitukuko pambuyo. Katangale ziphuphu ali ngati matenda a kansa, ngati siti chosa ziphuphu ndekuti Malawi sangatukuke. Ndiyeno ine ndikudziwa kuti alipo wa Malawi ena omwe akuba malo athu mtawuni makamaka kuno ku Lilongwe. Tamvapo kuti kukanengo anthu akutenga malo aine ache ndikumagawana mwapatsana okha. Ku area 2 kuli MPC ndi Adimaki anthu so anagawana malo kumeneko kumapatsana kumagulitsana. Kuli madera ena ngati ku 46 ukonso anthunso akumagawana malo. Kunsika wa ku Lilongwe waukulu anthu ndithu apatsana maplot kumagulitsana. Ndetu kumati zimene zindeziti asanduka Ministry of Lands ndi zimene zitifuna tizisiyise. Ndinkona mwina tinanena kuti aliyense amene akudziwa kuti watenga malo mwachinyengo mjira imeneyi osakhala madera okhawa. Alipo madera ena mu Lilongwe muno anthu amanga mipanda kungogawana chifukwa chakuti amaziwana ndi anduna, kungogawana chifukwa chakuti akutumikira chipani china. Kuli nyumba za boma zomwe anthu akuti anazigula koma kuona ndondomeko yache imene anagulira ya chinyengo. Ndi zimene zija ife tizitenga nkona tapereka 14 days kuti anthu onse amapanga zimene zija apange salenda malo, kaya anagulitsa kaya anangolanda aumve umunthu mwa iwo okha kuti katundu iswanga ikabwenze. Akachita makani lamulo liyapeza. Ndi chifukwa chake dzulo lija ku mkumano wathu lankhani kunalinso ACB, kunali anduna aza chitetezo cha mziko, komanso kunali anduna a information, komanso anduna amaboma ang'ono. Chifukwa katangale ndi ziphuphuzi ali cross cutting kapena kuti akufalikira maunduna amene wawa makamaka ku nkhani ya malo. Ndiye mwachidule ntinene kuti kukumana kwathu kwa dzulo kunali kuchenjeza kuti ife tikupezani. Sitikuyang'ana nkhope kuti ndi wachipani chanji, umacheza ni ndani, umachokera kuti. Tonsefe ndife Malawi ndi ufulu okhala m'Malawi komanso kulemekeza lamulo. Chabwino tathokoza fotokozatu momveka modekha. Yes. Timafuna titadziwa kuti mukafukufuku ochepa amene mwachita ngati unduna oona za malo mwaona kuti anthuwa agawana malo ka period kake kati, komanso anthuwa
kodi ndi Amalawi kapena ndi anthu enanso akunja? Timafuna tidziwe zimenezi. Kugawana kwa malo kunayamba kalekale. Ininganene kuti iyo yake iti anthu nthawi zambiri amatengerapo mwayi kapena advantage makamaka nthawi imene maboma akusinthana. Anthu amaona ngati ndi nthawi yokuti tidyerere nthawi yathu yakwana. Koma ngati inu mukukumbukira apresident athu Mutharika ananena kuti ino si nthawi ya phwando, ni nthawi yoti titumikire. Ndiyeno kugawanaku kwachokera patali ndithu, kona tikufuna kuti tipange kafukufuku kapena land audit yomwe tifuna tione kuti kodi malo awa ndi andani, anapeza kapena anapanga apply kuti afuna apange chani, atapanga apply zomwe anapangira apply izo akupanga ndi zomwezo. Tikatero tikhala ndi kuunikira kwa Malawi kuti anthu adziwe kuti Malawi muno ploti yakuti ainake ndi akuti ndipo akupangapo chakuti. Mmene mumu muliso kulipa kumtima kumene anthu akuphwanya malamulo kumagulisa malo kwa anthu obwera pamene lamulo linayimitsa kuti lisatero. Ndeti kamafufuzanso tikuona kuti malo amene akugulisidwa kwa anthu obwerawa ali ndi cholinga. Tikayang'ana kukasiya uko tikumva kuti kulimeneko kuli miyala yabwino kapena ma minerals. Ndi anthu obweraja akumagula malo amene aja khala ngati mwina afuna alimepo, mwina waniye yokhala ndikulimapo, kenapo ndikumakumba miyala yathu, ndikumayipa, ndikumapita nayo ku mayiko akwawo, ndikumasiya Malawi akuvutika. Ndiyeno zimene zizi tifuna kuti zithe kuti Amalawi eni nthaka agule malo mwabwinobwino, abwere kunduna kwathu apange apply bwinobwino. Akapanga apply ngati malo alipo ife tiapatsa. Ngati Amalawi akufuna nyumba za housing ngati zilipo tiapatsa posayang'ana nkhope. Funso lomaliza tisanayambe kutambasula bwinobwino zimene afotokozazi, timafuna tidziwe sinanga malo ali magulu angapo, pali customary land komanso pali private land. Malo amene anthu akugawana kwambiri ndi ati. Tikayang'ana ngati mulilongwe anthu akuba kugawana private land. Tikamatuluka outside kulilongwe mwachitsanzo kwa Njewa uko, kwa Mpingu, kwa Mbwatalika uko, anthu amagulisana kawiri customary land. Izizi zimakhala kuti anthu kumakhala akubwera kumadandaula kuti neni nagula chapa malo pakuti komanso akuti malo wanso ndi ndevu zamwayi. Ukateronso umva kuti malo ndanamiwa. Zinthu zimene zizi tikuna ngati kuti zikukhala zopanda dongo tsolo. Nkona kuti kunena kuti audit ija ipange bwinobwino tiziwe kuti malo ndi andani, aliyense aonetse kumwini wacho. Koma ziphuphu zimenezi zachuluka kwambiri mulilongwe imene ili ndi ma private lands ambiri. Mwamva mmene alankhulira olemekezeka, ndemanga yanu ndiyo tani? Tikuthokozeni kwa basi mukufotokoza momveka bwino olemekezeka. Zona ndi bwino munthu akakhala kuti wabwera bwino kufotokoza bwino timuyamikire. Inenso ndiyamikire nawo. Ndi nduna zochepa zimene zikhoza kubwera pano. Sentence yoyamba admission kuti ndinene kunduna kuli zakatangale. Anthu ena amaona ngati kuti ukachita admit kuti pali vuto is a sign of a weakness. No, actually zimaonesa kuti kudziwa kuti uli vuto ukonze. So ine ndavula kachipewa kuti achipungu abwera motenomo. Usayamba kukanakana mpaka nati kangane tizavumira kumapeto. Zimangotayisa nthawi. Now mofuna kugwirizana nawo no mena yankhula. Malawi si Chile,
it's not a jungle. Kuli malamulo. Sungatole malo ye. Pa zinthu zimene munthu ukhoza kutola. Sungatole malo. Nde amalawi mene afotokozera papa ineyo ndakhala ndikusatirapo andife takhala tikutsinidwapo khutu leya zokhuza nkhani zimene ziza anthu kuimba foni ndikukhapidwa ina anthu afuna kundanda malo maka kumene atchulako kuku kwa njewa kumpingu mbwatalika nsewa mchinji umene uwu unazalowa chisawawa kwambiri anthu kungobwera basi mwina munthu amalimapo munthu tatenga malo amene wawa ifeyo so kumaopyezana tikuphani. Yes, anthu akhapidwa chifukwa chofuna kupanga defend malo awo. You understand? Now to have a minister that comes in angosankhidwa kumenetu kumbukirani kuti anali ku defense asuntha kubwera ku ujeni kumaloko ndikubwera ndikungoziwira kuti chisawawa ichi chikuyenera chithe ndikupereka mpata wa 14 days kuti amene mukuziwa kuti malo anu sibudapezi bwinobwino mulibe zikalata zimene zikhoza kuthandizirani kuti malo munapeza bwanji surrender them or lamulo ligwira ntchito. I think chimene kwa ineyo chimene ndikhale nacho chidwi kwambiri ndofuna nokuona kuti pakuti pa 14 days chifukwa sometimes kulankhula zimakhala zosavuta. It's the action part imene imavuta. Nde ngati pangafunike support ya mtundu wanji tiyeni tisapotane amalawi kuti tipange zinthu zolondola nkukhala ndi dziko limene limasatira malamulo ake. Munthu sungangotola chinthu chimene ungatole pamoyo wako sungatole malo ye. So ndizofunikira kuti lamulo la malo lizikhala la clear bwino wina anthu azimvesesana. Yes, munthu timafuna tikhale ni malo koma kodi malo timapeza bwanji. So anduna akufotokoza zimene zikuyenera kuti zikhalira. Even misika mwathu mu chisawawa chimene chili mene momo ukudziwaso kaleleya afotokozaso zimene zozo. So what chimene chikundipasa chidwiri ndicho kuti ma hotspots onse akwadziwa. Ndipo anthu amene akupanga zimene zozo ena kumveraso program imene iyi. Nde pano pati chitemwa iti fotokoze bwino kuti tambasule bwino tikamachoka pano tikhalita kugwirizana chimozi kuti akuluakulu tiyenda chonchi. Amene aphochole ayi ndithu chikwapo alandira. Ndicho linga chokuti zinthu za malo ziyenda bwinobwino. Chifukwa chimene china timadandaulisa ndicho kuti kuzera muzinyengo zimene zimachitika ku nkhani za malozi mupeza kuti malo onse abwino ali m'manja mwa anthu obwera. Ife amalawi tikafuna tikhale kumalo kabwino ndekuti ati domola tikuyambira ndithu ndipo nkhani wayambayo wanda ndi fotokozera bwino kutsogoloko. Nkhani yokuti malo onse abwino ali m'manja mwa anthu obwera. Ifana domola ndithu timakangopeza ti malo tinatake ukuku so ayamba bwino papa tikambirani nkhani ya malo pakhale dongoso and nkhani ya malo ndi nkhani yayikulu leya. As a country we need to be having these discussions kodi malo aziyenda bwanji. Ndipo olemekezekawa akamafufuza za malo. Uli malo kulilongweko. Tikamapita pa roundabout ya Mchinji. Kuti tikupita ku Mchinji uko. Unaona pali chimalo china chake chachikulu pamene paja. Pa roundabout paja. Pa roundabout ya Mchinji. Tikamapita yapa uchinija pa gateway kuti gateway ukupita ku Mchinji pali chimalo pamene paja chachikulu. Zimamveka kuti malo amene aja ndi wa munthu obwera koma ndi malo akulu kwa basi. Mmene panakhalira ndi mmene palire. Ndetu tikukhulupirira zokuti mwina amene stati fotokozeraso bwinobwino za malo ena amene anthu sitimadziwa bwinobwino akafufuza. Koma tili ndi anamiwa. Tabweretsa pano chifukwa iwo wambuyo mwakhala ukambaponso za malo osiyanasiyana. Kuchitipi kukanengo ndi kwina. Nde timafuna kuti abwere pa program pano chifukwa chokuti ali ndi nene kuti kudziwa kwa zina ndi zina mmene zikukhalira nkhani ya malo mu mzinda wa Lilongwe. Ndeti alandire amakhala ndi chidwi iwo andithu kufuna kuchita audit pa ngati organization they need support ukafunsa kuti ufuna tifufuze izo khala bwanji. So ndi munthu akuti wakhala ndi chidwi and passion about zinthu zina zimene sizikuyenda bwino. Mwadzuka bwanji Namiwa Sylvester Namiwa? Bwanji mai leya malekano. Ifeta moni yotamuyankhenso ni mumveke bwinobwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka ino mwadzuka bwanji kumene? Ifenso tadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Mwaimva nkhani ili pano mmene afotokozera Honorable Minister of Lands Chimwemwe Chipungu. Inu ndemanga yanu ndiyotani 14 days ultimatum mukuiona bwanji? Ndinene kuti tikamati nduna zotumikira ndiye timafuna ziyankhula mwaso zizichita zimene akupanga achifungu. Choyambirira nimwina tipite pambuyo pang'ono. Malo amasiyana ndi chinthu china chilichonse.
mwina pa Chingerezi zimamveka bwino timanena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life. Kusonyeza kuti ife amene timayankhulira anthu kumamenyera maufulu anthu titinga makambe za maufulu anthu tisanakambe kaye za malo. Chifukwa chani? Kuti munthuyo afune kuti akhale munthu timenyere ufulu wake akwenera kuti akhale moyo. Kuti akhale moyo akwenera kuti adye. Kuti adye chakudya timayeneka tichokere kumalo amene tikamba pano. Munthuyo kuti aonekere kuti munthu apangeko ka business afunika malo. So nkhani ya malo ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ndiye ndimafunanso tibwerere pambuyo tigwirizane ndi anduna. Kunena kuti nkhani za malo zimavuta nthawi zonse pamene tikusintha boma. Chifukwa chaka chipani china kubwera china. Koma nkhani ya malo Malawi muno tinayambe kukhota njira lero. Idayamba msaka za ma 1890s. Mmene amabwera azungu atina Dr. David Livingstone. Poyambirira nkhani ya malo Malawi muno ayinyanga adali mafumu. Koma atabwera azungu amenewa ataona kuti Malawi ali nthaka yabwino anabwera ndi malamulo ena amene anachotsa mphamvu kwa mafumu. Kutero Malawi is the only country where we don't have a territorial right when it comes to land. Ndiye mukamva kapena mwina ndibwereze muchichewa kuti dziko la Malawi ndi dziko lokhalo limene Malawi alibe maufulu amphamvu okhazikika amalo. Chifukwa mphamvu zambiri zinatengedwa kupatsidwa kuboma. Panali chifukwa amene adabisa zimenezi ndi mkulu wina wake wodziwika kuti Michael Blackwood. Ndiyeno kubwera kwa anduna ngati achipungu kwabweretsa chikhulupiriro kwa Malawi, kwabweretsa kukoka kwa Malawi kuti aha mwina apapa mmene ayambira anduna achipunguwa ngati sabwerera mbuyo chilungamo pa nkhani ya malo chioneka. Kunena zoona nkhani ya malo Malawi muno yafika chikwirikiti. Ndiye lero ifasitedi talandira ndipo tanyadira tikuita kuyimbira mthungululu kuti anthu okugwira ntchito kuma awa. Kandi zimene akupanga achipunguwa kugwirizana ndi zimene amayankhula Profesa Mutharika kunena kuti boma lake ulendo uno afuna litumikire anthu. Tingatumikire anthu akulandidwa malo. Ndanena kale kuti malo ndi chimene chimathandizira moyo. Ndiye mukamulanda munthu malo zimakhala ngati kuti mwamupha. Profesa Chisoni ananena wanda teacher kunena kuti Malawi is not a jungle. Ndi dziko loti ndi malamulo. Ndiye chimene anayikira malamulo ntonena kuti aziteteza anthu amene alibe mphamvu, anthu amene alibe ndalama. Ndiye zimamvetsa chisoni mdziko muno tonena kuti anthu amene ali ndalama, anthu amene ali mipando, anthu amene ali kundaleku, ndi amene ali pasogolo kulanda katundu mundu mwachisanzo ngati malo kuchokera kwa anthu. Ndiye zimamvetsa chisoni kuti ife amene amabungu mwese ya bomba tikayiyamba nganicha kumapeza kuti minister akuyikira kumbuyo anthu achipani. Minister akuyikira kumbuyo nduna zinzake. Ndifanena kuti mmene ayambira chifungwa ndi mmene wayankhula wanda angofunika kuti tiasapote. Tiasapote chifukwa chani? Mmene akuteremu akuponda mapazi anu. Akuoneka ngati kuti ndi munthu amene akufunira anthu ena ngakhale mu cabinet momwe nduna zinzawo sindikupita kuti nkhani imene ayilandira. Sindikupita nkhani imene akondwa nayo. Koma ubwino ulipo wonena kuti mtsogolo wake wanena ngati kuti amadana nkatangali wanena ngati kuti sayikire munthu kumbuyo kusonyeza kuti achipungu ngakhale atapeza kuti nduna ya inzawo ngati nduna anamiwa atenga malo akwenera kuti andunawo akabweze malo chifukwa tanena kale wanda wanena kale anduna anena kale kunena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Kachitidwe kati ka zinthu nkovuta kwambiri Malawi muno pa nkhani ya malo. Anthu amene magwira ntchito kulanda anaitenga ntchito yawo ngati chinthu kuti aziphinjira Malawi komanso kuti azipezera ku ndalama pamwamba pa ndalama zimene amapeza. Kusonyeza kuti inu ndine kuti tikafunsire malo kuti atipase. Ndiye pabwere wina nzika ya dziko lino koyambirira apasa nzika ya dziko lino jamalo aja inu ndine tichikoyang'anana. Ngati kuchiko lapansi pano kuli malo kapena dziko lokhweka kupeza malo ndi ku Malawi. Mayiko onse amene atiyandikira sungangopita lero kunena ndifode ndili ndalama ndifuna malo nkwapeza zimatheka. Umayeneka kuti ukhale mmene upereke zifo zokwanira zowapezera malo. So mwachidule ino mukugwirizana nazo izi zimene akuchita ku nduna wa zamalo. Tikugwirizana nazo kwa mtunthu zonse chisoni kuti anthu ovutika alandidwa malo kugwiritsa ntchito maloya ngakhalenso makhoti amapereka zigamulo zodabwitsa kwambiri.
nkhani za malo malawi muno zimakomera anthu andalama, anthu amene amaziwidwa ndi anthu andale. Choncho kubwera chifukwa chiganizo ichi amalawi eni akakuombera m'manja, ndipo mwina akakhala koyamba kukhala ndi nduna kumayankhula poyera mwamphamvu mosabisa kanthu ina kuyankhula chipungu. Chimene tilipange chona kuti ife tigwirane manja ndi anthu nawo. Ubona akayankhula poyera kuti sayikira munthu kumbuyo, ntchito yathu tulisira kuti zimene ali nazi tigwire ntchito ndithu kunena kuti Malawi akhale okomera tonse, aliyense akhale pogwira, amene afuna malo asatire ndondomeko zoyenera. Koma ndondomeko kuti zisatiridwe bwino zichitika poyera. Tiyimire pamenepo bwanji anamiwa kuti tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Wanda wamva mmene alankhulira anamiwa. Yes. Ndimaona ngati tipite no kwa anthu. Yeah. Kuti ayikepo mlomo ndemanga yawo pa nkhani imeneyi tisanapitirire kuchiza kwathu. Yes. Tilowere ku Lilongwe. Brenda Kayo. Wadzuka bwanji Brenda Kayo? Kunzuzu Chimwemwe Maseko wadzuka bwanji? Wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko? Ine lea ndadzuka bwino kaye wadzuka bwanji kumeneko. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Apa ndi mmodzi mama amenewo oyamba ambawa kuteni. Ine ndine Peter Mumba. Peter Mumba nkhani ndimeneyi yokhudzana ndi nkhani za malo mwayilandira bwanji. Nkhani imene tayilandira bwino kwambiri chifukwa kumbuyo konseko anthu tinalichabe odabwa timaona ngati zimenezi zimakomera makamaka anzathu omwe akupanga za ndale ndi otchuka amene ndalamawo kuti azikhala ndi malo mtawuni muno pomwe amalawi ambiri akanavukirabe osapeza malo. And muone kwambiri malo amene ali aboma kuti muyang'ane muona kuti omwe anatenga malo amene kwa 4 or 5 amakhala anzathu omwe ali ndi mayina makamaka amene timati azathu andale kuti amusunga akhuze iyayi komanso mabizinesi mongati amwini monga ngati kuno kunzuzu kuti muyang'ane malo ambiri asite omwe alanzi ndi osamangidwa koma malo amenewa panopa kuti muone akugulisidwa malo modula kwambiri malo oti mwina anagula iwowo anthu amene abizinesi anagula 400,000 600,000 panopa kugulisa malo amenewa mwina 7 million kuonesa kuti kuli anthu ochepa omwe amagulizana even ndi anzathu omwe amayang'anira za malo kuti kuli malo ndi amapasana za mseri kuti azapanga ndalama ndi profit pa nkhani ya maloyo. Ena mwa iwo ndi omwe amagulisa mseri komweko kupeza kuti ali ndi malo mwina angapo cholinga kuti azagulisa malo amene pomwe amalawi enieni amalawi akuvutika alibe malo kuti apeze malo zikuvuta kwambiri malo alibe kuti muyang'ane muyendere amimisa ngati ali serious amene kuba kunenaso ayendere maplot omwe ali asite malamulo amayina kuti munthu ukakhala kanthawi ka period ngati upanga develop malo amene upange salenda anthu ena omwe ali ndi ndalama afuna apange develop malowo apange develop koma zikuoneka kuti malo akumata zaka 10 malo oti isakupanga china chilichonse angozabe chimene chimanga tolinga kufuna apange gain value kuti azagulise azade ndalama zambiri kuweza kuti zimene zidongosolo lake ayambire aminista ngati ali serious ife tapanga support ngati yani fundi ofunika kwambiri koma ngati ali serious apite ku anthu omwe amayang'anira za malo ngati ku city council apiteko ku lanzi apiteko ndi azati za housing apiteko nkhani imene komanso china nchakuti nkhani ya malo yavuta ndi yakuti malandlord monga ti matawuni ndi ambiri malandlord ndiye zinthu zambiri akumasokoneza zadala malo muna malo asite amakaponya mwina kuti ndi alanzi mwina wapina kuti apite kusite zonsezi kusokoneza anthu zonsezi nkhani ya malo amanagement sili bwino zikhali landlord imodzi kuti zimsaka bwino zitakuti endere zitopanga bwino maso mwina kupitiza pamenepo mwina ngati masite umumu zikhali timati land audit tenti ziwe kuti mtawuni yathu munomo tikati nakuti mwina ngati katoto mwini wa malo ndani tikapita mwina malo ngati area 2 mwini wa malo ndani area 4 paploti ndi ndani
muona kuti pala anthu ena positepo akhala ali ndi malo opisamira 20 mulili munomo ndi funso nali kumati kuti anthu amene anapambana bwanji akhala ndi malo positepo pomwe wina nthawi yomwe akupanga za malozo analipirana yonso mpaka panopo malo akisana mpasa iya soiza kuti anthu awawa akuziwana anthuwa ndipo alipo ndingati aminista ali serious zilithandizira ndithu tifuna tione zimene zasango yankhula iya koma tione pa ground fo anthu alipo zilipo zikuchitika malo ambiri alipo opanda munthu opanda chilichonse koma kusungira malo akuti ali ndi munthu ayikoti ndani amene sakumanga zaka 3 ka zaka 4 zadusa ebintu chikuchitika chonchi ziko nepo pasogolo mbali tovuta iyayi ndi mmene ndithu tachitira kuchokera mu mzinda wa Mzuzu Mbeya. Tathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko komanso Mumba kumeneko zikomo. Wadzuka bwanji Brenda Kayo mu mzinda wa Lilongwe? Ndadzuka bwino kumeneko Blantyre. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo mu mzinda wa Lilongwe akuti kumene kwavuta ndi kumeneko. Kuno ndakambira kuti bandiyenzindi fika kumbuli mambomuza mina alingeza. Brenda, foni yakoyo si kumveka bwinobwino mwina taima pamalo abwino. Chabwino. Ndikukira pamene kumveka bwino. Pamenepo at least. Chabwino. Mwina pamene alengezesa nguna tulo kuti kuyambira tulo mpaka nakufika masiku 14 akhala kuyendera malo kuza kuti adziwe kumene pamalo komanso kuti ayanda malo onse amene anthu anayamba mwachinyengo inu ngati chimene chimachita ndikubani. Imene ndayanja ndiwo malo sana yakutse bora kuchita nawo amenewo. Mina zimenezi ziti banji komanso ndikuti banji ngati kumtundu wanu. Ndizofunira kwambiri ngozizoriyo anthu mabaya ngonge ngati business yani ndizo zote ndizikukura beziliso drama yani komanso ananazo kuti anthu andali amene kugawo ndikupita kutenga zochokera ku ndali mapita kumakalanda malo ndi anena kuti zimene zikasekerera kuti kalanda chanje ochokera chanje koma akalanda malo wapera kwa imake inu ngati zimene zimene moshaga moga ngamuna zandali yani sakaonera kuti ichusa chincholo kuna kapeji kunyumba mmene mundimene ndachezera ndi mmodzi kuno ku Lilongwe. Tathokoza kwambiri Brenda Kayo kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo. Ayi tamva mmene anthu alankhulira ndimaona lamulo lokhuzana ndi za malo la 2022 akukamba apa kuti land for investment allocated by the Malawi Investment and Trade Center Limited shall be withdrawn if it is not developed within 2 years of allocation. Nde apanso akupereka mphamvu mwina ena nkumati kodi mphamvu zimenezi anduna akuzitenga kuti akuperekanso mphamvu mu lamulo limeneli akunena kuti notwithstanding section 45, the minister or a local government authority may issue a land eviction order against any person who uses or occupies any public land without a valid grant, lease, or disposition issued under any written law. Lamulo likutero. Funso langa upita kwa nduna ndilonena kuti pali malo ntawunimu amene tikudziwa kuti they are connected to big names. Anthu andalama zawo ena amwenye amene okuti ali ndi ndalama zawo ananena paja kuti chinyengo chachuluka kumeneko ndi malo kuti ifeyo tisanabadwe takhala tikuwaona ali ntawuni mwenimweni ndipo mpaka na lero palibe chitukuko chilichonse chimene chimachitika anangosungidwa basi. Malo amene wawa ndi mwabweretsa olemekezeka pakadali pano muonetsetsa bwanji kuti chinyengo chijamuko chikamba chija sichinagwire ntchito koma lamulo ndi limene lagwira ntchito pamalo amenewa. Leya ulena kuti malo ambiri amene ali mtown muno are connected to big men. The only big man that I am afraid of, the APM, a president atu. Amene andipasa mphamvu kuti nditumikira Malawi ngati nduna ya malo.
wina aliyense below a president ati kwa ineyo si big man, and anthu muonerapo chitsanzo, anthu atengerapo phunziro kunena kuti ziphuphu ndi zinyengo si zabwino. Masponsa wa mwenye timamvawa sima big names amenewa bendakambira kuti big man kwa ine ndiye PM yekha, ena onsewo kwa ineyo ndi ine ndi chimozimozi. Nde palibe ata ndiocheze kaya ni nduna nzanga kaya ndiwe ndani kumene uliko, muziwe kuti ngati munatenga malo mwachinyengo, ngati munagula nyumba za boma mwachinyengo, ine ndithana nanu. Ndipo sindikuopa wina aliyense, ine ndipanga zomwe unduna wanga uyenerera kuchita malinga ndi lamulo, komanso kuwatumikira Amalawi ndi mtima wanga onse, komanso bwana anga amene andipatsa ntchito imeneyi ndi athandize kuti corruption kuunduna kwathu ite, komanso mwina msogolo muno anthu azindikumbukire kuti kunali anduna ena anatithandiza kuti na nkhani ya malo amene akambira anamiwa kuti inayamba nthawi ya Michael Brakewood pale kale, anthu kumangokangana. Ino ni nthawi yokuti tipange zinthu straight, Amalawi amve kukoma, komanso mwina anthu asaone ngati kuti ndikupanga target achipani icho, ampingo uwo, aboma ilo. Ayi, ndimafuna ndibwere pamenepo kuti tinakamba kuti nkhani iyi imavuta kwambiri tikamasintha boma, nde zimakhala ngati mukupangana target kuti koma amene ajati akhaulitse, amene ajati alande malo, amene ajati amange tapezere zifukwa. Mwayika ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti mukamagwira ntchito imeneyi isaoneke kuti you are targeting someone else, kapena you are targeting a certain political party, kapena people that are connected to a certain political party? Choyambirira amene achoka mbomaja, they are Malawians. They are not, people coming from outside Malawi. Now, my approach is to treat aliens equally. And ndikamanena kuti tukupanga audit malo, I'm not targeting anti-DPP, I'm not targeting anti-MCP, I'm not targeting anti-UDF, kapena afford, kapena zipani zina. Oh, I want to do things right. And I'll do things right for Malawians, and I'll do things right for the appointing authority. Posangana ngobe. Wamvatu nkani? Yes. Akuyankhula bwino achibungu, and look, is one of achinyamata to hear him kulankhula amene akuneneramu as a minister kuna kuti sakunyengerera wina aliyense sakupanga. I think zimene zimete mafuna. We have to be passionate about our country, and anthu akatidalira kuti khazika the positions of power like he is now. This is the language that he must make sure kuti onse amene akugwira nawo ntchito akumvesesa what the ministry is. Chifukwa kuunduna kwako komweko kukhoza makhala no anthu ena amene azachita sabotage wo nanga si the problem ndi the problem ndi Capitol Hill chija ndicho kuti chili ndi ankhalakale, chili ndi magroup village headman kumene kuja kwa anthu amene amaziwa the system, how to beat the system. Ndikuti achipungu ali ndi ntchito yambiri yochichita chi overhaul chi ministry chawo chija kuti onse amene anaola ndi ntchito umene uwu akuena they must be flushed out of the system. It is only then pamene wakhoza kupanga achieve. Otherwise anthu ena kumene koko ndithu amaziwa amene amadusira kusiko ma systems kutani, so akhoza kukhala ndi ntchito yayikulu kwambiri ngati sanga chigwedeze chunduna chawocho ndi kuchosa onse amene akuziwa kuti awa ndi amene akhoza kuchita sabotage, awa ndi amene akhoza kukhala ndi maganizo osiyana ndi vision imene atenga iwo ngati nduna, amene amva
zimene akufuna kupanga mtsogoleri wawo komanso zimene amalawi akhala kulira kwa nthawi yayitali sitingakhale ife anthu opanda malo munthu umakhala chifukwa chake vini mafumu athu aja timati gogo chalo chifukwa choti ndimaziwa kuti ndi amene amakhala kuti ang'anira malo awo now izizi sikuti tikupanga ngati dziko kufuna kupanga nkhaza wina aliyense koma kufuna kuchosa chisawawa ndi chipwirikiti chimene chimakhala kumalo ndi kuyika ndondomeko zokhazikika zovomerezeka kuti anthu azifira kuti tikhoza kupeza malo mosatira njira izizi chomwe ndikufuna ndi alimbikisa ndunawo ndoti ali ndi ntchito yayikulu chifukwa atha kukhala okha pamwambapo afuna achione system yawo kodi izi system yawo aligned to zimene afuna kupanga if anyone is not aligned akhale okonzeka ndithu kuti achibwatsuleso chiministry of virgin chicha lands because kutengerapo mwaya apa leya siku lanzi kokha kumene kumakhala mavuto ngati zimene akuyankhula achipunguwa amakhala ndi azinzawo nkumalankhulana ngati nduna akuyenda kuti agwire ntchito limodzi nkuphaso you remember imene anayambira chifukwa chake anapita nduna zambiri it's cross cutting so kwawo kwakhoza kupezeka kuti akonzakonzako koma mavuto machokera kwina so akuyenda kuti agwirane manja ndikuona amene ndanene amucha kuti kuli anthu ena ndi magrupu kumene koko they have been sitting there akudziwa mmene amapangira kupinda pensulo amayipinda bwanji chani so anduna akuyenda kuti aphwasule kumene koko akonzenso tikakhala galimoto timagwetsa injini nkumanga overhaul he needs to overhaul that thinking must be translated mpaka na pa gate munthu akamalowa pa gate alonda pa gate ku minister kwawo azikhala kuziwa kuti kuli sheriff wa nyuwani mtaunimu sakulola zopusa sakulola zopepera ndekuti onse messenger ala ndani throughout onse kukafika kwa iwowa akhala kuziwa zimene akufuna kukhala aziyang'ana chimodzi you see kuti zinthu zisuntha pa ground chabwino Sylvester Namiwa mwamva mene wayankhulira Wanda komanso toni ya nduna ena nkumati dziko lake sila Malawi zimavuta pati mmene ayambira nduna chonchi ndikumayankhula mokoma Malawi nkumati iyayi zili bwino abwera achipungu koma pakutha pa zaka zinthu ndi pomwe paja pamene tinali paja mukuona kuti pamavuta ndi pati ndipo anduna wakwenereka atani kuti iyi nkhondo ayambayi ikhale ndithu yopindulira dziko avuta zinthu pamuzi pano mponera kuti zinthu izi zaboma apa palibe chinthu cha boma akamba bwino wachipungu kuti iwo agwisa ntchito mphamvu zimene apasidwa ndi president Professor Arthur Peter Mutharika mphamvu zimene Professor Arthur Peter Mutharika wapasa achipungu zachokera kwa Malawi mukukumbukira kuti pa 16 September paja tidayima panzere ndikusonkesa mphamvu zathu pamodzi ndikuapasa Mutharika kuti katilamulire ndipo pesa ntchito ndi yayikulu Mutharika agawira ku mphamvu kwa achipungu koma pamwamba pa Mutharika pamwamba pa achipungu pali lamulo imene inu ndine tonse tizilemekeza ndeno amene akulanda malo ndi Amalawi ena amene amakupereka ziphuphu ndi Amalawi vuto si akuluakulu anduna kapena president vuto ndi Amalawi inu ndine amene mutimvera pano vuto wathu mene timakhala nalo ndiona kuti anthuwa amabwera kuzapanga kampeni kuzatilonjeza ngaavotera tikavotera timapasa 5 years kuti apange chilichonse chimene akufuna akamaliza azabwereso azatipase mfundo zina azatinamize kenaka atapasenso mphamvu zina ngati mukumbukira sidejira kuti kuyankhula kuti TNT sintheka chileka zinthu Malawi muno mulibe chaboma za inu ndine anthu akatilonjeza chonchi akayankhula mwamphamvu chonchi ife ntchito yathu tizipita kumene kuchako accountability kwa afusa anduna masiku 14 aja atha tili pati awa atiuze ngati ali ndi vuto atiuzenso ife Amalawi chifukwa ntchito yakukwirira ife opindulwa ndife oluza ndife ngati ukakhale kuwawa tikumva ndife ndiyeno accountability tiyambirire ndi kuyambira pa console akhansala anatilonjeza chani aphungu anatilonjeza chani APM atilonjeza chani achipungu atilonjeza chani zimene atilonjezazi atiwe kuti zikuchokera pa gawo 12 limene tili timatima cha democracy timanena kuti adindo mphamvu timachita kuabwereka koma akamagwisa ntchito mphamvu zija azigwisa ntchito moti tiziwakhulupirira kuti tiziwakhulupirira azipanga zinthu poyera nditake sititopa lero kwa tokoza achipungu kuti mwapanga zosowa mwavomera kunena mzimu muno tili ndi vuto mzimu mulikatangale mwina iwo angomangika pakamwa achipungu andimene pano kuti padakale pano pa anthu amene asogolera kulanda malo kulilongwe ndi anthu a DPP anyamata amene akuziona kuti iwo kuleza kuti DPP aluwamboma lero iwo ali ndi mphamvu yotakhoza kupanga china chilichonse kuonjezera pamenepo unanena leya iweyo kuti kuli malo angonagona
kulilongwe pa APC pamene paja APC chipata cha APC mbali mukayang'ana mbali yawo pali malo akhala pafupika 30 years akuti mwino wakali ku America malo aja ngokhala kuno mu nyambadweyo mupite muzolozulo mukapeza malo tangokhala chifukwa chani akuti big man ema big man awa ndi anthu ajamanena kuti amathandiza andale ifake tanena pano kuti achipungu maso amalawi ali kwa inu koma mukafuna thandizo ife tilipo ndakumbushenso amalawi kuti kunyumba ya malamulo kuti tolemekezeka mukafuna thandizo anamiwa akuti alipo mwamva olemekezeka miwa watu ndi athokoze kwambiri chifukwa khala ngati mukafukufuku wawo akudziwa kumene kuli malo amene angokhala ndipemphenso amalawi akufuna kwabwino kuti ngati kuti mukudziwa kuti pali malo pena pake simukwaona bwinobwino bwerani ku nduna kwathu mwapeza commissioner mwapeza PSP mundipeze nendemo nkuti patsa kuti sina kuti taonika ndi malo awawa tikaonika malo aja tikupasani yankho kuti vuto ndilakuti kapena malo ndi akuti ife au nduna tipangapo zakuti. Funso langa lomaliza tili pa nkhani yomwe munakambapo mmene mumafotokoza muja olemekezeka kuti ena anagawana nyumba zaboma kumene nkhani tithokoze kuti mwavomereza nde ikuvuta munthu akavomereza imavuta kopita kwake. Tikumbukira bwino linonso kuti mmene DPP machoka mboma kubwera enawa panalinso milandu ina inafika mpaka na ku court kuti anthu anagulitsana nyumba zina zaboma. Apaso tukamba pano tikukhulupirira zokuti aliponso ena amene agulitsana nyumba zaboma. Muchita poyera bwanji kuti kumene mukupita kumene kuli zimenezi ifenso atola nkhani tikafike kuti kaone ndipo mathero ake tiaone mwayika ndondomeko zotani kuti anamiwa atola nkhani tonse tipite komweko tizikalondoloza kuti zinthuzi zikuchitikadi poyera. Mwina kulakwitsa mmene mukulakwitsa leya ndikumatchula kuti DPP kapena NCP. Bottom line tiziti amalawi nthawi ino anapanga zakuti nthawi ino apanga zakuti. Ndimatchula sinanga anthu akamatenga malo amatengera mu dzina la chipani chimene chili cholamula chimakhala kuti chili ndi mphamvu ndende amalawi komano amakhala ndi mphamvu chifukwa cha kuchipani andiso atandiyasemeke komanso anduna mukumbukira mmene mayamba muja munanena kuti izi nthawi zambiri zimachitika pamene tusintha maboma andi mudati muone zimakhala kuti amene akulowa nthawi imeneyoyo achipani chimene chocho ndamene amayamba kupanga mchitidwe umenewo khanga tino kuti nthawi inake imene anzawa chamapanga zinali zolakwika chifukwa choti akupanga ndenawo koma tikapanga ifeyo zikhala zabwino. So yes ndi amalawi komano sitingangopeza kuti antundu amene ali timati ma politically connected people ma PEPs amene nthawi zambiri amakhala active ndi nkhani zimene zizi. Yes. Ndiyankha motere tikamapanga audit ija kandi ya malo kandi ya nyumba sitiyang'ana chipani sitiyang'ana munthu inunso a media tikuwuzani kuti ntchito ija in 14 days tapeza izi amalawi tiyawuzanso kunena kuti malo aja amene anatengedwa mwachinyengo analipo angati ndipo anatenga ndi akuti abwenza awa sana bwenze titawuza kuti abwenze lamulo lili mkati tanenera ku Homeland Security komanso ku Anti-Corruption Bureau kuti ayankhe kuti chifukwa chani amatenga malo aini ake mophwanya malamulo. Ndi zimenezi iyendera limodzi ndi ma CSOs media komanso maunduna angapo tigwira ntchito imodzi imene ili andi ndikufuna ndilatsimikizirenso amalawi kuti musadandaule ndikukhulupirira kuti new sheriff in town agwira ntchito imene iniyo mutakondwerayo posayang'ana kuti awa ndi anzawo a anduna kapena awa ndi achipani kapena awa timachokera boma limodzi. Chabwino
Tathokoza kwambiri Namiwa mawano omaliza nthawi yatithera apa. Nkhani ya malo malayi muno tapanga nthabwala kwa nthawi yayitali. Si nkhani ya malo yokhayo, nkhani zambiri siziyenda malayi muno chifukwa kuti zinthu zimaziyamba ngati mmene ayambira chipungumu kupeza kuti zimene zathera sikuziwika. Ndiye ife Amalawi tinopeza kuti helpless pamene mphamvu zili m'manja mwathu. Aliyense amene akutimvera pano pa wireless ino adziwe kuti mmene anakavota muja ayembekezere kuti voti yakeje ibwerese kusinthako kufunika kuti adindo azipanga zinthu moona mtima komanso azipanga poyera. Pamene sitikubamvesa pamene pakutidabwisa tipafufuze koma ntchitidwe yona kuti limbi yonse ichapeza kuti 75% limamanja mwa munthu mmodzi amenenso si Malawi, depo state 75% ya mabuilding manja mwa munthu wina wakunja. Amalawi tiziswapo kukwira ayi nthawi yakwanena kuti mmene timavotera muja tizipanganso chimodzimodzi machawi komanso kutumikira dziko lathu. Inu anthu amene mumachita katangale mbomamu uthenga ndi umenewu mwini wache PM akhala kuyankhula lero achipungu ndawakuyankhula ndipo tikhupira kuti tionanso nduna zina zikubwera pano tiziyankhula ngati mmene ayankhulira achipungu apo tikatere tisintha zinthu. Dziko la Malawi zimene zimapezeka muno tizipindulira Amalawi, tizipindula anthu ena mayiko ena akunja. Amalawi tikuvutika ife Amalawi timangofunidwa nthawi yovota kapena kuti tipange ma demonstration. So nthawi yakwana kunena kuti Amalawi azipindula pa zochitika za dziko muno. Chabwino tathokoza kwambiri olemekezeka kuma tathokoza kwambiri Sylvester Namiwa olemekezeka chimwemwe chipungu mawano omaliza 30 seconds. Ine ndikuthokozeni Amalawi komanso tathokoza president pondikhulupirira kuti ine ndi atumikira. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi osaopa pakuchita zabwino. Mukaona zachinyengo bwerani kunduna kwathu ife tikuthandizani kuti malo muapeze bwinobwino komanso musabwere kupereka ndalama kwa anthu ogwira ntchito kunduna kwathu. Ma services athu ndi aulere pokhapokha mukamalipira kuti takupatsani malo tigwirane manja kuti tithese ziphuphu ndi katangale. Tathokoza kwambiri mawu omaliza Wanda. Achipungu ayankhula bwino ndathokoze ndipo ine ndakakonda kuti anthu enaso atamabwera tiziyankhula chonchi. Mmene ndanenera ndi nduna imodzi ya achinyamata anthu amaona ngati yayi achinyamata awa amapanga zachibwanabwana koma this tone from Achipungu ayi ndithu ine I am impressed. Amalawi amene tikudziwa za zinyengo za malo chonde tene tiyimirire tikanene. There is an opportunity for us to sort out zimene zaonongeka. Ndengati tikudziwa kuti malo akuti adayenda mwana azalenda bwanji tene tipite kuti mukafunanso malo mupite. Tikufuna malo kuti ukanenaso kuti amene ndikufuna ndaona kaleso ndi awa. Mena manena so for me ayi ndithu teni tikonze malo mziko muno. Amalawi azikhaso ni malo abwino. Usati Amalawi azingokhala mkunja kwa tauni. Malo abwino anatenga anthu angomanga ti ma building tama floor atatu. Tikuopa bwanji umapita kumwamba. Nanga sinkhani ya malo ole ayimakhala very emotional. Tithamangireso ku TV kuti kawerenge nkhani. Nduziwa kale. Umonso ndimeta malizira program yathu ya lero yakulinji pano pa wireless ya Times. Ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka chimwemwe chipungu chifukwa cha nthawi yanu. Musasire pomwepa muzibwerabe mu programu hii. Ana Sylvester Namiwa tikuyamikensoni Wanda yayi zikomo komanso maripota zathu amene munatenga nawo mbali mu programu hii. Inenso ndikuyamikeni ino amene munali pamenepo kumvesera komanso kutsatira bwino lino programu hii pa Times 360 Malawi pa tsamba la Facebook mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu kwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani kwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goshu yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji daga hata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji